Nasıl oluyor anne? Oğlum. Oğlum. Öyle mi horluyor anne? Korkma korkma, bir şey yapamaz, ben varım. Nasıl horluyor anne? Öyle mi horluyor? Demek öyle horluyor ha. Bana horlamıyorum diyordu. Öyle mi yapıyor? Nasıl oluyor oğlum? Kerem. Tüm Türkiye izleteceğim. Herkes şahit olsun oğlum. Nasıl oluyordu? Göster bakayım nasıl oluyor. Kerem. Oğlum gölgenle mi oynuyorsun? Ne yapıyorsun sen?